Shalom. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, salam merdeka man banta kerina. Meriah ukurta kekelengen Tuhan, banci ka kita jumpa i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda. Erpalasken Kata Dibata si enggo ras-ras ndai kita ngogesa i bas Kitab Keluaren 15 ayat 11 seh 13, ngangkatken sada tema perenungen man banta e mekap. Gegeh Tuhan negu-negu bangsanta. Enda ikaitken ras hari ulang tahun Republik Indonesia pe-75 tahunken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi ngerana kita kerna merdeka, ntah pe bebas, enda berarti sada situasi ntah pe keadaan si jadi pengarapenta, ntah pe si jadi sura-suranta. Terlebih-lebih ketika kita pernah ngenanami perbeben erkiteken itawan, ntah pe ijajah, ntah pe kita ikungkung, la ngenanami kebebasen. Jadi, mbegi kata merdeka enda, si lit i bas ukurta e mekap enda sada keadaan si erbahanca meriah ukurta. Bage pe, tentu adi sinehen pe i bas Kamus Bahasa Indonesia, maka adi merdeka ikataken e mekap bebas, lepas, tidak terjajah lagi. E maka, kasakai kalak si ngaloken kemerdekaan, enda berarti sada keriahen ukur ialokenna. Berarti dia sudah mengalami perubahan dari yang tadinya mendatangkan ketidakbahagiaan, ntah pe keterikaten si erbahanca la meriah ukur, sudah kembali menjadi suasana si erbahanca meriah ukur. Jadi enda me i bas bulan enda, tepatna tanggal 17 Agustus, i bas tahun enda enggo 75 tahun bangsanta Indonesia enda bebas, merdeka, i bas keteriketen nari, i bas penjajahen nari. Hal si banci siidah kita jadi renungenta i bas paksa enda pe erpalasken Keluaren 15 ayat 11 seh 13, enda pe merupaken ende-enden kemenangen. Ya, ende-enden keriahen ukur si jadi puji-pujin si mpeturah kiniteken si mbages, e mekap uga igejapken Musa selaku pemimpin bangsa Israel, maka adi sedekah enda kegeluhenna ijajah, kegeluhenna teriket, bage pe bangsa si deban si erbahan sada hal si erbahanca lanai bebas nandangi bangsa Israel, tapi erkite-kiteken penegu-negu Tuhan, akhirnya bangsa Israel lepas, bebas, ya, merdeka i bas bangsa Mesir nari. Enda encidahken maka lit sada selain daripada sukacita dan erbahanca makana meriah ukurna erkiteken e makana turah ende-enden kemenangen si ibahan Musa enda. Selain e pe adi siperdiateken ndai mulai i bas ayat 11 seh ayat 13, mbages kal pengertin bangsa enda, maka pulahna bangsa Israel i bas perbudaken Mesir nari, e kerina e mekap bekas penegu-negu Tuhan. Bahkan ikataken i bas ende-enden enda maka bage luar biasana, bage mbelinna kuasa Tuhan, gegeh Tuhan negu-negu bangsanta, la lit ise pe si bali bagi Tuhan. Apai kin dibata-dibata si bali ras kam, nina. Sebab tangkas tuhu-tuhu iidah Musa selama piga-piga tahun iperjuangkenna ras pe uga ia nggeluh i bas perbudaken enda, bage pe upaya-upaya gelah banci ia bebas, selamat, e kerina tuhu-tuhu mpeturah kiniteken i bas dirina, maka Dibata e ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin si isaksikenna sendiri melalui pembebasan bangsa Israel. E maka, enda me sada penggejapen kiniteken si jadi ende-enden sora pusuh bage pe tanda bahwa ia benar-benar merasakan maka penegu-negu Tuhan nge maka bangsa Israel pulak i bas taneh Mesir nari. Bagi ras-ras si idah, bagi ras-ras si nehen sejarah bangsa Israel enda, maka i bas pulah bangsa Israel i bas taneh perbudaken Mesir. Enda merupakan proses yang sangat panjang dan melala hal-hal si harus ilakoken bangsa Israel, termasuk Musa sebagai pemimpinna i je, guna erbahanca bangsa Mesir banci membebasken ntah pe mulahi bangsa Israel. Ya, tidak lagi memperbudak bangsa Israel. Jenari mungkin ya melala si idah kita, apakah dengan mendatangkan tulah e pe tetap denga keras ukur bangsa Mesir. Piga-piga tulah enggo ibereken mara reh ku rakyat Mesir pe, e pe tetap keras hati, ntah pe la ipediat pemimpin bangsa Mesir guna membebaskan bangsa Israel, sampai akhirnya bangsa Israel pulah. E pe kenca ia enggo banci inyataken bebas, iayak-ayak tentara Mesir nari ia, seh makana i bas sada lawit enggo iayak-ayak bangsa Mesir ia, bangsa Israel enda. Maka Musa membelah laut itu sehingga terbelah dua dan bangsa Israel berjalan di tengahnya. E maka enggo ka pe ia seh i ujung laut e, enggo ia menyeberang kerina. I je makana ipersada Dibata ka melalui Musa lawit e, seh makana enggo gedap kerina tentara Mesir ndai. Enda encidahken sada perbahanen si mbelin, si keleng kel ate Dibata kepe nandangi bangsana. Tentu i bas si enda sehubungen ras negaranta Indonesia enda si enggo merdeka 75 tahun si lepas. Enda pe tuhu-tuhu sigejapken maka Dibata nge si negu-negu bangsanta, seh kita ndatken kemerdekaan, mulahi kita i bas penjajahen nari. Enda erkiteken perbahanen Dibata tangkas man banta. I ja Belanda naban kita 350 tahun dekahna, bage pe Jepang menjajah kita sedekah 3,5 tahun dekahna. Tentu nggeluh sebagai bangsa si ijajah, bangsanta enda ngenanami kiniseran. Bage pe aminna pe melala usaha-usaha, melala pahlawan berguguran i bas mempertahanken bangsa ras negaranta enda, i bas merebut kemerdekaan. Tentu enda kerina la terlepas Dibata nge enda si erbahanca, si masu-masu perjuangen kerina pahlawan-pahlawanta, si masu-masu kerina usaha-usaha si enggo ilakoken sedekah enda, seh makana tanggal 17 Agustus 1945, bangsa Indonesia menyatakan kemerdekaannya. Jenari enda pe tangkas siidah, maka i bas isi pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 pe tangkas bahwa bangsa Indonesia sendiri pe mengakui maka atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa i bas pembukaan Undang-Undang Dasar. Ncidahken maka kepeken kita ndatken kemerdekaan enda, enda la lit si deban seakatan erkiteken perkuah ate Dibata si ngarak-ngarak perjuangen kalak si atena guna mempertahankan ntah pe merebut kemerdekaan Indonesia enda. E maka tentu nginget-nginget si e me tentu kita pe tuhu-tuhu meriah ukurta, ras pe ngenehen sejarah enda erbahanca makana keleng kel ateta nandangi negaranta Indonesia enda. Jenari genduari tentu kita nggeluh sebagai bangsa si enggo merdeka. Bangsa si enggo merdeka erkiteken kita enggo lepas i bas penjajahen-penjajahen bangsa-bangsa si deban. Uga dage carana harusna bas kegeluhenta selaku bangsa si enggo merdeka enda? Tentu nolih kita ku bas temanta enda. Adi tek kita maka kemerdekaanta enda erkite-kiteken gegeh Tuhan negu-negu bangsanta, maka tek kita maka i bas paksa enda pe kita ndalani kegeluhenta selaku warga negara, selaku kita bangsa Indonesia, tetaplah gegeh Tuhan e si pakeken guna negu-negu bangsanta. Perdalinen bangsanta aminna pe enggo merdeka genduari. Tek kita bahwa keleng ate Tuhan e, gegeh Tuhan e, tetap setia guna ngarak-ngarak kita. Bage pe tentuna, kita pe tetap berupaya i bas kita nggeluh i tengah-tengah bangsa ras negaranta enda. Nggeluh sebagai kalak si mbiar man Tuhan, takut akan Tuhan, ya, sebagai warga negara yang baik, yang takut akan Tuhan. Tentu kai-kai saja dage carana si bahan gelahna ikataken kita kalak si enggo merdeka erkite-kiteken Dibata si ngarak-ngaraksa, me bage. Jadi marilah si isi kemerdekaan enda alu hal-hal si mehuli, si membangun, si erbahanca jadi tanda bahwa keleng kal ateta nandangi bangsa ras negaranta enda. Si totoken pemerintahenta. Si totoken pemerintahenta, si totoken orang-orang yang bekerja di pemerintahan guna banci ngaturken kerna bangsa ras negaranta enda. Kita pe tetap ngenda berjuang, me bage. Labo perjuangan enda labo hanya enggo ngadi ketika pejuang-pejuangta ntah pe pahlawanta enggo berjuang ia mbarenda. Tapi genduari pe kita tetap harus berjuang di tengah-tengah bangsa ras negaranta enda. Berjuang untuk apa? Berjuang untuk hal-hal yang membangun i bas negaranta. Melala ka nge enda hal-hal si, ya, merusak, merugikan, ada korupsi, ada hal-hal yang merugikan orang lain, merugikan negara. Enda pe harus tetap si perjuangken. Paling tidak kitalah lebe la terikut ku bas hal-hal si merugikan negaranta. Tapi tetap kita memperjuangken hal si mehuli. E maka, marilah kebenaren ras keadilen tetap enda harus sidalanken i tengah-tengah kegeluhenta kita sebagai warga negara yang baik. Selain mendukung pemerintahenta, kita pe erpala-pala guna ndalanken keadilen, kebenaren, engkelengi bangsa ras negaranta enda, mengisi hal-hal yang baik. Terlebih-lebih i bas masa pandemi COVID-19 enda, tentu negaranta enda pe, bahkan labo hanya negaranta, tapi negara-negara i seluruh dunia paksana ndatken kiniseran, mengalami kemunduran-kemunduran baik di bidang ekonomi, ya, politik, ras i bas erbage-bage aspek si lit i bas doni enda. Tapi tek kita, maka kita yakin Dibata e tetap nge erdahin i tengah-tengah bangsa ras negaranta. Maka marilah kita tetap notoken bangsa ras negaranta enda gelahna tetap mehuli perdalanenna ku bas wari-wari si reh enda, seh maka kita pe si tading i bas. Kita pe si tading i bas. I bas kita tetap ikut notokenca, kita pe ndatken kesejahteraan, kedamen, ras kemalemen ate. Dibata si masu-masu kita. Merdeka, merdeka, merdeka.